kang Kristo Diyos, amin ti langit dayawin daka, ipunan na dakdakil nga ayat mo, nilago pamina pinarswa. Kristo nga ari, sisikap, di patamdami, dito'y dagat, arida ka nga nanay, itilubong kendere, kaya't nakangay sinakin ka, di Taiwan inkang itali, uy sinupot mo ang harapan. Kristo nga ari, sisikap, ipatamdami, dito'y dagat, arida ka nga nagnanayon. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat ti panagayat ti Dios kada tayo, aglaplapusanan. Imbaon na ti kakaiso na nga anak na, taaunan na tayo iti basol, pasantuan na tayo, intanok na tayo. Agyaman tayo, iti amin na puso na kimkin panunot, iti dayta kinamanagayat ti Dios. Katapno maikaritay ang makiranod, iti dati na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakasi aken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Apong nga asika, Apo mga sika, pakawanem basbas uli, bito na porangani, kitalawen nakapati, nakalmesan na kembos-bosi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, pagkawanem basbas uli, bito na porangani,
kami, italawen nakakari, nakalmisan na kempus-pus mi. Apo mga sika, Apo mga sika, pakawane masbas ni, bidot na kurangan mi, etalawen nakakari, nakalmisan na kempus-pus mi. Nakalmisan na kempus-pus mi. Kumararag tayo. O Diyos, babaan ni Kristo a verbum, nakaskas daaw ti panangaramid mo, ama ikapya ti tao ken ka. Ipaay mo ka dita dagiti Kristiyanos, itinarigta nga ayat, ken naragsak a pamati. Aggagarda amang rambak iti piyesta ti papatay ken panagungar ti Apo, apoon ti kapya. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw ti may kadwa a libro dagiti Kronikas. Tinulad dagiti papangulo ti Huda, dagiti papadi ken dagiti tattao, ti arami dagiti nasyon iti aglawlaw da, iti panagdaydayaw da kadagiti nakitikitan aladawan. Iti kasta, tinulawan da ti templo a pinagbalin ti Apo a nasantuan. Intultuloy ti Apo Dios dagiti kapuunan da, iti nangibaon kadagiti mangbalaag kadakwada, agsipod ta kayat nang ispalen dagiti tattao na ken ti templo na. Ngem rinabrabak da dagiti imbaon ti Dios, di daen kaskaso dagiti sauna ken kinatkatawaan da dagiti propeta na. Nagangayan na kasta unay ti pungtot ti Apo kadagiti tattao na ket awanen ti makalisi. Pinuuran dagiti kabusor dati templo ken ti syudad, agraman dagiti amin a palasyo ken kinabaknang ti syudad, ket rinebada dagiti bakod ti syudad. Impan na ijay Babilonia dagiti nakalasat iti pinakapatay. Sadyay nagserbida akas tagabu ken kuana ken kadagiti kapututan na agingga apimigsa ti pagarian ti Persia. Iti daytoy natungpal timbaga ti Apo ken ni propeta Jeremias, idi kinunana. Aglangalang tu ti daga iti lasod ti 70 a tawen, asukat dagiti tawen a panaginana asaan a nangilin. Iti umuna a tawen a panagturay ni Ciro nga emperador ti Persia, tinignay ti Apo tapno mangipaulog iti bilin a maisurat ken may basa iti napigsa ti entero a paset ti pagarian na. Naaramid daytoy tapno matungpal timbaga ti Apo ken ni propeta Jeremias. Kastoy tinailanad. Bilin daytoy ni Ciro nga emperador ti Persia. Insaad denak ti Apo a Dios ti langit tapno iturayak ti entero a lubong. Inted na kanyak ti anong amang bangon iti maysa a templo nga agpaay ken kuana ijay Jerusalem iti Huda. Ita da kayo amin natattao ti Dios in kayo ijay Jerusalem sapay kuma takumuyog kada kayo ti Dios. Ti sao ti Apo. Jakto kuma makakantamanen mo saan ka malagip. Idi agin inana kami iti igid dagiti karayan ti Babilonia, nagsangit kami a nakalagip iti Sion. Insabit mi dagiti arpami kadagiti kayo akarawawe nga adda iti aside.
Tapagkantaen da kami, dagitim ng italaw kada kami akas balud. Ibagada, aragrag sa akin mida, akunada. Kantaan da kami iti kanta, amay papan itisyon. Kasano akantaen mi ti kanta ti Apo iti sabali adaga. Diyak to kumamakatukar manen iti arpa, numalipatan ka, o Jerusalem. Diyak to kumamakakanta manen, no saan ka malagip, numalipatan ka akang runaan, aragok. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadag iti taga Efeso. Nupay makuna anatay tayon, gapu iti kinasukir tayo, nawadwad ti asi ti Diyos, ket kastaunay ti panagayat na kada tayo. Pinagbiag na tayo anay raman ken Kristo, ti parabor ti Diyos ti nakailansaan niyo. Ti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo Jesus, pinagungar na tayo anay raman ken kuana, tapno makipagturay tayo ken kuana sa dilangit. Inaramin na daytoy tapno, iti amin na tiyempo, iti masakbayan, iparang natin ay salsalumina a kinabaknang, iti parabor na, iti panagayat na kada tayo, babaen ken Kristo Jesus. Taga po iti parabor ti Diyos, na isalakan kayo babaen ti pamati. Saan nyo abukod nga aramid, nudikit sagot ti Diyos. Awan ti mabalin nyo a pagtangsit, ta saan nga aramid. Datayo ti aramid ti Diyos. Kititi panakipagmaymaysa tayo ken Kristo Jesus, pinaraswa na tayo nga agaramid iti naimbag, ngayon sagana na nga aramiden tayo. Ti sao ti Apo. Si dadang kapapo nga akong pagbibilbilin mo, patay dayaw ti balikas mo, maitan tanok tinagan mo, maitan tanok tinagan mo. Apulok tamtoy panunot ko, ipay mo kat bendisyon mo, taplok tulog ay tuy puso, Nagtungpal na kemo, si dadaan kamapo, nagtungpal di bilbilin mo, madaydayaw ibalikas mo, maitang tanok tinagan mo, maitang tanok tinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan na ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus ken Nicodemo, kas iti panangibayog ni Moises, iti sinanulag ijelet ang masapol ti panakaibayog met ti anak ti tao, tapno agbiag ti agnanayon, tapno agbiag nga agnanayon ti siasino man ang mamati kan kuana. Gapo iti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti kakaisuna nga anak na, tapno ti siasino man ang mamati kan kuana, saan amatay, no dikat agbiag nga agnanayon. Ta saan nga imbaon ti Diyos ti anak na dito'y lubong tapno okumen na, no dikat
tapno isalakan na. Saan ang maukom ti siya sino man ang mamati iti anak, ngem na ukuman ti di mamati, agsipod ta saan anamati iti kakaisuna nga anak ti Diyos. Daytoy ti pakaukuman, imayan ti silaw ditoy lubong, ngem agsipod ta dakes dagiti aramid dagiti tattao, kinay kayat dati sipnget ngem tilawag. Ti siya sino man nga agaramid iti dakes, kaguran na tilawag. Ket ti saan nga umasidag iti silaw, ket saan nga umasidag iti silaw, agsipod tadina kayat ang maipakita dagiti dakes nga aramid na. Ngem ti agaramid iti naimbag, umasidag iti silaw tapno maipakita ang mayanurot iti Dios dagiti aramid na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Naibagayo man ta kaabayo, good morning. Ti trademark ti Ilocano, kadagiti sa bali nga puli, no kunada, Ilocano, ket kuripot adagos, mabaling ibagada nga nangisit ti siko na. Wan. Sa ti pagsasauda, Ilocano, kunada, kuripot. Yaan mo no, anya ti pagibasaran da ti kuripot. Ti kuripot, addaan ka, ngam hammo kayat gaston, han? Adda ko ma, ngam hammo kayat nga ited, hammo kayat nga igasto, or hammo kayat nga osaren. Nyak amo ano kuripot day diinang ko. Wano awan la talaga. Hindi yan ati sa lutsod. Kuripot, wano awan talaga. Daya, ya. Wanda day diinang ko, da kami ngamin, di makil kam di barbaryo, imbag kanya yuta, rich kids kayo, di makil kay ti highway, kada sete. Da kami ije barbaryo, wan talagang malagip ko day diinang. Da kayo kumaka, tata, di pag yan ang tibagas, di mat? No, kanya yun, no, mano nga sopa ko natin, kumaamuyo ti sopa. Hindi tayo sa magkakaawatan. Cup. Naglaka English, cup. Kada kayo ka, rice dispenser yo ka, bish, kuna na ka, krrrr, nagsangkay tin na po, haan? Kada kami, dyan nakakita ti kasdi kanyami idi, da kami no daytay, ada sumangpot nga gapod yung Manila, mangyawid ti daytay lata nga kwadrado nga imuaysan, dawaton to, agi no nada nga mga dawat, bagik to data. Apaya iso ti pagbagasan mi, baya di tahan nga, no adda tinuno nga bangos nga ikabil mo di unag, hanyon sa mo daytay, adda refyo gamin di ubing kayon, da kami tapnohan nga mapusa, taure di basket no daddo mapusahan, ikabil medyo pagbagasan na piya DJ kalob ti lata ta tugtog makasta narigat alokatan hanyo maawatan dati ta balbalyan tay ti tapik kasi ti pagbagasan mi DJ ke nakasilsila po no daduma no hamo malokatan ta ubing kam ngarot so ilem mi ti kutsara DJ madimi nga malokatan ta si mi hamo magkaya kati kap mi nga paganyay sopa mi ti sopa mi haan nga, kalakan niya yung nga detay kapuno kwa, nakasilsilap asabot. Isong ano basit, tinagyanan yung pagbagasan, kumarada ka din ay patingid mo, kasta rin sa krag, kanayon mo ilaka nga awan nagyanan, data pagbagasanan, kumarad, di mo nagkaradakan, di, yun sa mo na padasan, tinaglot-luto, na po, ngay haman, nga jay. So, aniinang ko, iji ayan mi, talaga nga, jamuhan nga nakuripot, no mabalbalin iremedyo mi, dahil haan nga gumatang, no adalaki di. Takas di garot, di makalami, awan di awan nga rod. Never nga nakita nga gimatang ti baso ni inang. Tigatangan na kape, nga dahil Nescafe, di baso na nagposkol, ori ibansag mo ti ulo na barte ka nga baburak. Iso dahil nakatuon, na dumaduma, ada nakutkutong, tay pagsyatan ti arak, ada nalulumag, ada dahil ada sikat-sikat na. Kasi mo titas-tasa mi, idi, jakpay nakagita nga gimatang. Titabo mi, awan pa'y lang, nagitaglakla ko nga dahil ni
Na tricycle nga, 20-20, kunana. Umadyayan mi, 20-20, lahat ng klase, kunana. Kunamo damanong ko, di ba intimot na motor, kunana ka. Hindi ko umay damanon, 20-20 pera motor. Hindi ko ang depende sa klase. Dagay tabong nga, dagay jay, awan, naglaka maikatiiman na dagay, take all mo labasit ka. Mawara, titabo may nanipod grade 1 na kadapuot kaging gana grade 6. At dalata si bibiyag day ditabo may inya day nga tabo day titabo ngay nga narunot pa iti markanan day tinini Caltex nga nagyanan ti oil. Ay nagsikil ora ibakal mo day hamo nga mabitak day ay. Nabayagan ja kamo no ayan na baka dapela si bibiyag day na. Kasi titabo may di hanggang gumatang. Hanggang nga gumatang kasla ja. Dahil ti ko na kiniinang. Kung naliinang ape kuripot nga tawon no talaga nga awan lati igatang. Wano masayangan. Gumagatang kami ayat tinisnis. Hanyo man amo nisnisen ta rich kids kayo. Hanggahan kayo kami nakaiganti uging. Nda kami tinisnis kada pagpunas may no dadaan nga bago dan o karti-kartibo na kasi i-recycle. Kasi malabaan tinisnis kanyami da kayo matin imbasura yan. Kasi di ako nak ape kuripot wano awan talaga. Dayay, kuripot ti Ilocano, no talaga ang mga nagnatay gabinti, no nagnakat ti rigat na talaga ti biyag. Maarik ka nga agbarayuboy. Taori na kami, di ka, no dilain na po yung agtinag yung murkat akas jay, kunada agsangit, grasya, maungtan ka no agtinag, oray no lumsot, iya datar ko ma, amuyo ti datar, you know datar? Hanyo maamun sa dati kong kunat. O nung mabalbalin no lumsot, ija datar di sirok keng kapay pidutan. Iso nga recycle amin, ija sirok mi, at danto baboy, kada manok, ija nga nakakulungan, ija paginawam, iso lati, kuhanan takas, ija garod tirigat, diba? Iso nga kunak, haang ka nga, awang karbangam nga agbarayuboy, tawan di awan, kinrigat, ti adda nga, rigat, kunana, tatamod, Diyos ko, nagbarayuboy, ti tao. Diobing nga, ikaiyanak, first month na pailaang nakatarpulinan, adda pansit na, adda cake na, second month, apay, binulan mo lang ag-birthday ta, ubingan. Kasi man tataan dyan mauawatan, awisan da ka father nga mga, apay ag-birthday, haan niya nga ron, makabulan. Ay, susapo pa kawan ng nakalitsyonan. Nabarayuboy mo dato yung uyot. Ayan, nabarayuboy mo ti taon ka laman dito nakabungbong ka kala nakakuka sa tunga. Awan mo problema da kami idi nag-birthday hanggang pa aghanhanda ti birthday mi idi no nag-birthday kanyamin ka nang isa ang niinang ti diketen ka kinabit ko namin. Anyo man amo kinabit kasano pa nang i-explain ko ti kinabit apo Dios ko di daman di mauawatan. Ijay na, ina po yung dikatan, ikuanan tumot, ijay bandihan, at damo iladekan, hanyo man amo iladekan, kasano pa nag-explain ko tiladek. Kamu tagapulutan, cake day jayan, original day jay. Tatamot, apo, ubing, may sabulan, 2 bulan, aging gasampay mo ta. Manuntong akik ti mga gastunan, ito nag 60 years old, no binulan, jay. Panakayanak mo ka, handa. Nabarayuboy ko, nana. Tinabarayuboy, nga pagsasao tayo nga Ilocano, dati aggas-gasto ka, nga hamo pang panunutan, oray maawanang ka, no daduma agsub-subra, nga hantay mo makmakan, nagrigat ti aghanda tatasi kayo, apaya, no sa nga pulo di inawis mo, 20 ti ihandaam, apaya, adda supot da amin nga agawid. Datay lang nga Ilocano ti kayo ni kan nga tao, apaya, apang ka maki-birthday, awan ti gen mo, ngayon to nagawid ka. Ita Amerika kayo, numapanda ka, isudat at daigen na, haan? Into nagawid ka, sikat at daigen na. Nabarayuboy, kunana daya. Amin niya tinabarayoboy. Daya, aggas-gasto ka, i-spend mo o rin duma more than what you earn, kunana ko madayay, no dikitam at dapay, hantay pampanunutan, awan ti panunut na, ngamahan nyo kadi nga ammo nga barayuboy ni Apo Diyos. Barayuboy ni Apo Diyos. Kunana,
aglaplapusanan ti ayat ti Diyos kanya tayo. Apay, imaginam, managbasol tayo, awan ti kaimudingan tayo, awan ti serserbi tayo itilubong, apaya, gaputan na ilumlum tayo ti basol. Ngam ti barayuboy ti ayat na, inyag na imbaon na ti kakaiso na nga anak na, without any hesitation, awan ti panagbabawi, di mo datang Ilocano, ang sabagay siyak lang at ang makari no datoy no daytay gaputa siyak lang marigrigat kada kayo. Di mo no daytay kuma napangka na kitchenda napangka jaymol. Oreham mo nga plano ka na ilawan mo tigim matang. Oh. Enton agawid ka kakasla da di pa nagkitakit jeri nam nga. Apay nga ginatang ko. Kasla sayang ko na di puso tayo. Ngam ni Apo Diyos, idiimbaon na ti kakaiso ng anak na awang man la ti regret, awan ti panagkitakit, awan ti kasla pa nagbabawi na. Daytaman ti kinabarayuboy ti ayat ti Diyos, gasim ni Apo iso na nga mismo, bimaba. Haan lang nga nang ibaon, naglaka kumama iso na, nang ibaon kumamot, tinabilbilag nga propeta, nga umay mangibaga kanya tayo ta maisalaka. Haan, iso na mismo ti imay, nagbarayuboy nga ayat. Nagdakkel nga ayat ti Diyos kanya tayo. Iso ano kayo, imaginam ka, nagdakkel ti ayat na. Ti ayat, nagbarayuboy ti ayat na kanya tayo. Haan pa'y nagkitakit. Hindi ti Ebanghelyo tayo nagmayat. Anya ti kunana. Kas panangaibayog, panangibayog ni Moises, panangitangkayag, taga norte ti magibaga ti bayog, datayo to'y itangkayag, ingatom. Itugkel mo, ibayog mo, itangkayag mo. Ni Moises, idi nakagat na ti ulag, ijay disyerto, dagito'y Israelita, digad na nagroar ti ulag, ha? Nakagat da, amin nga makagat, kunana, no kumita da, ijay nagsinan ulag, may amaagasan da. Handa nga Ilocano gamin na gaya Israelita da. Ito'y kumaka Ilocanuan da jay, no adda ulagan, ay kawa, na prito, na adobo, na litsunan, pulutanan. Iso nga delikado, pa ti ulag tatan, imbes nga isuda, agkamat ti tao, isudan ti masud-sud-sudan. Ada nakita mi dya, ayan na, imbes nga pantay-patayon ta, kumagat, haanan, sa balid ti purpose. Nalakapay, di apro na, ilawak da kanupay ti 4x4, ang bupay. Panangibayog na kunana, kastamot ti panangibayog, ti anak, masapul mat nga maibayog, ti anak ti tao kunana, di Kalbaryo, di nagbaetan ti langit, kendaga kunana, maibayog ti cross. Dahil panangibayog ti cross tapno sa pasapon na ti panangisalakan mapasanto ti lubong. Dahil ka naawan ti gitalaan di na ikat di ulag tata basol nang runa ti original sin. Ti basol atawid punasen na iso nga pinunas na dadta ti nagbarayuboy nga ayat ti Diyos. Di mo matukod a panunutan dahil nga ayat na kinabarayuboy na nga imay. Kinagmayat na ti imbaga na. Gapo ti ayat na, haamat nga imay ni Apo Jesus, kunana, imay ti anak ti tao, tapno haan na nga, tapno umay na ukuman ti lubong, haan. Very negative dayjay. Imay, ta isalakan na ti, haan nga imay nga, umayak, tapaya, umay kudildilan dagita basolyo. Haan. Umayak, tapaya ore na kabasol kayo, isalakan kayo, nagaddayo, di umay mangdildil ti basol, mangukumkin di mangisalakan. Datayo laeng nga tattao no dadduma. Di mat? Takaarubam, katrabahuam, kakabagyam no dadduma, ti panangkita tayo kakaslatay la, datayo ti manghusga mangukum ti lubong. Uy, amo misuna, kasi isuna na eh. Oh, awang karbangam nga agbalbaliw, apaya, amukan. Sino mang ibagbaga na jay tao? No daduma, kaslala na tayo, ti mangukom kadagiti kakabsat tayo. Ni Apo Isos, han na pinanunot di jay. Ori man nagbasol ka, imay tapno, umay kakidi. Haan nga agidoron. Datay laeng no daduma nga tattao mang sirsirip, ti basol ti tonggal may sa, isulakit kitaan tayo kaslatay la Diyos.
Uri ni Apo Diyos, hampay nga kas ti attitude na kanya tayo. Ti attitude na di ka, no, nailaw ang ka nga nagbasol ka, agsubli ka. Dahil ti attitude na, umay na kaisalakan, han na ka nga umay ukumen. Tata ko na, ituloy tayo dito Ebanghelyo nagbayat. Haan na nga imbaon tapno maukom, no, di isalakan na. Dahil tinay nagmayat ni ko. Ngam na ukuman kunana niya, na ukuman ti saan mamati iti anak, ti mamati maaddaan iti biyag nga agnanayon. Nagmayat di pa nang ibagana niya ni San Juan. Ti mamati ken ni Abay, ti anak ti Diyos ni Apo Jesus, maaddaan ti biyag nga agnanayon. Kada kayo ngay nga mangibagbaga nga haan nga Diyos ni Apo Jesus, si bagbagayo propeta laeng. Where is salvation there? Ayan na nga ti panangisalakad dayjay. Maikadwa, maaddaan ti biyag nga agnanayon. Hala nga biyag nga agnanayon nga kayat yo kadaytay addakad ti lubong ka hangka nga pumusayan matay tayo amin. Tila biyag tayo ka 70, 80 for those who are strong kunana dayjay. Kano nagsubra ka ti 80, ay ka overstay ka mutten agpanunot ka mo basitan. Palaan na kun Apo ko namutten kano daduma ko ti magkararag ko Apo makatawon pay ka de no 1990 tawon di taon ka hamang iso kararag ti kunana di baketen lakayon ka ninanangan ka alaan na kun Apo ngam dagiti kakabagyan na ka makatawon pay Apo ay sus ayat na lang sayang iyab-abot na mo ti 100. Uray no agrigrigaten alaan na kun Apo, jak kayat ti mo hospitalan ko na ko manilulaw no nilulok, di mo nagan ay daga di mo anak nak pangpangasin. Sa danto pagaapaan. Kadayahan ang adiyay at maaddan ti biyag nga agnanayon, ti kayat na nga sa uwan marukop dati bagi matay. Madalusan gamin numatay, madalusan ta nagnaantibasol, ngam di kararag tayo ti mamatiak, anya ti kunana, mamatiak, ti panagungar ti bagi nya, ken ti biyag, mamatiak matibiyag nga, kayat na nga sa uno na ibunyag kan ken ni Kristo, wen madalusan ti bagi makipagungar kan to tanagungar ni Kristo nga ulo, ken addan to biyag nga agnanayon. Anya di jay, haamon to nga lakamon ti agnanayon atuok. Ti agnanayon atuok, kayat na nga saon, no nagbasol ka, hamo kayat nga pagbabaw yan intentionally, hamo kayat agbalbaliw, hamo ahang ka nga agpakumbaba kini nga mapankin Apo Diyos, iso di jay mapanti agnanayon tuok. Kalamalagip yun di jay pangarig ni Apo Jesus, ginaba nang kini Lazaro, napudot, anugar. Dahil jay, ti kunana, iso nga numamati ka, maaddaang ka ti biyag nga agnanayon. Padasin tayo nga kutkutan ti pamati. Narabrabaw nga panangibaga ti pamati. Nagpabunyag ka, nagkonpesar ka, nagkomunyon ka, nagpakasar kayo mat. Inawat mo dagiti daduma sakramento, pamati. Pamati da ito, han? Iso nga pabunyagam, tada pamatin nga may salakan, diobing. Datayo matata, ayan na ti pamati. Ti saludsod, si kayo kinsyak, tatanga aldaw. Ayan na ti pamati. Naglaka nga ibaga nga mamati ak kin Hesus Kristo, mamati ak ti Diyos Ama, mamati ak ti Espiritu Santo. Naglaka nga ibaga nga mamati ak kin ni Apo Jesus, itinasanton a sakramento. Naglaka nga i-declare. No ti dila tayo lati mangibaga nga mangideklar nga mamati tayo naglaka. Ti saludsod, di jay pudpud no nga naunag apamati nga aramid ken di jay pakakitaan. Kunak ka dagita akulait, dagita elektor idi, nakabaybayag da nga haan nga na usungan. Nalpas ti training dan. Dagiti daduma nabayag da pa nga nagserserbin ngam agri-training kayo kunak. Ti maudi akarit ko kadakwada Apo, usungan da kami nga akulait, apayatap no makapagnakamot na sangaw, da kami nga lektor apayatap na damo uniforme mi nga agbasa, uri agtapat-apalo, magambot akit di dagitoy. Usungan da kami, kunak kanyada, ipakitaan dakman, ti uray basit laeng apamati,
Nga dakay nga ako light, di ibagbagayo, ti bagi ni Kristo ko, patpatsin nyo, abagi ni Kristo. Uri, basit laang apamati, mabalin na kayo usunganan. Ngam no pordasik laang nga makunam nga agakulit ka mo unag pa kayo, uri ka tayo mo. Agpakumunyon niya po padi kang dagiti akulay, bagi ni Kristo, at daan ka kadi iti napudpud no apamati, bagi ni Kristo yaw awaten. Naglaka nga ideklara itingiwat. Ngam di aramid kan di pudpud no apuso, no daduman nagrigat nga kitaan. Imagine ta akulay, napan nagpakumunyon bagi ni Kristo, amen, napan di altarin, intupak na, kaslala nang itupak, tipulutan nga abal-abal, ungkukamon. Ayan na di pamati nga, awam man na, respeto na nga mangyad. Uri kada tayo, umunag katasimbaan. Amom nga balay ni Apo, at dadya ni Apo Jesus, tinasanton na sakramento, umunag ka, ala nagpintas, nagsilsilpi ka, di ka pa'y nag-genoplet, awam pa'y rinam nga, di sunat ta. Kasi marinamot ijay aramid. Marinamot ijay panangaksyon tayo. Hantay mga nakasansanto unay. Nga maipapaunag tayo, di pamati nga ibagbaga na nga timamati kin Apo Jesus, maadaan tibiyag nga agnanayon. Dawi we pray, panagparintumang, panagkararag, panagkanta. Agbabawi kayo, kadagiti basba, mayamat kung natama agtangtangad ti obram. So ito naman minsan, paikat ko amin nga ladawan, kadakwadtuyan, tapuraw amin nga puron ta, makakonsentrate kayo. Imbes nga agkanta ka, nagbanglo di insenso, kat mamat. Awang mo di conviction na, di aramidan tayo, idek-declare tayo, ngam di aramid madlaw mangaan apuro. Pamati pa iladay jay, kararag pa iladay jay. Iyon unag tayo. Relasyon ditong galmaysa. No addaan ka ti pamati, no addaan ka pamati kini Apo Jesus, dadta automatic agay-ayat ka. Mamakpakawan ka. Agpakpakumbaba ka. Isaksakit mo, agserserbi ka kinikabsat mo. Tanuawan ti pamati, automatic awan dagita. Iso nga no nagtangsit ka, ay, where is Jesus in your heart no natangsit ka? Ayan na ni Apo Jesus no datang-tangsik mo. Ayan na ni Apo Jesus no hamu-amuti mo makawan. Ayan na to kung kunam nga patpatyam ni Apo Jesus no, di mo pa'y napadasan tinagayat nga puro kinikabsa mo. Nikos ko sila pandak sa ang Diyos ko pakawanan na Apo na nakabasolak sa mo kadagito yung makimisan. Naku na mga mamati ka kini Apo Jesus, ayan na ti ayat, ayan na ti pamakawan, nga no nagbasol ni kabsat mo, no nagbasol ni kabsat mo, si sasagana ka nga mga langon, uri hanga si ka nagbasulan na, si sasagana ka nga mang tulong, ayan na dahi ta pamati. Nda kayo, imay kayo nakimisa tata Domingo, at dapay nagadayo, naggapgapuan na, tatay bigat, at naggaputi, dapay naggapu bantay, at sapay naggaputi, Ilocos Norte toy, nagadayo, tinil naggapgapuan nyo, di rabiid, dapay naggaputi Pangasinan, nagmotor dala, ang Apo, rabiid, nagturid kayo. Umay ka makipicture, king ka, Father, ayan na di pamati, kinapo, Jesus, apay nga ni Rufo. Haan, nga siya kuma, pamati kuma, akin po Santa Maria, wala ni Apo Jesus. Ayan na nga rod, kung kuna tayo, dayjay, ayan na pala, ang kararag pala dayjay. Ipadas tayo mga relasyon dayjay, ipadas tayo mga iyon unugan. Timamati ka ni Apo Jesus, kunada, adari tayo no naunag ti pamatim kin ni Apo Jesus, adari kunada nga, alter Christos, another Christ, wano saan, ijiwagas ti panagbiag mo, makitkita da nga adda ni Apo Diyos. Nagmayat ko mga ibagada, nga datayo moten nga mamatikin ni Apo Isusan, nagunag di pamati tayo, kunada kumamag ka, kaslamari-ri na kanyam ni Apo Diyos. Nagmayat ko mga ibagada kanya tayo, kaslakabsat na ka ti Diyos,
Nagmayat ko mga denggan na ibagada ka tayo, kaslala si kati ina ti Diyos. Kaslala si kati ama ti Diyos. Gaputan na unag ti pamatim kina Apo Isus ka nagmayat ko mga ibagada kas diyan nyata niya, kasla kalanglangam ni Apo Diyos. Medyo pagtrabahuam ko makas na maririnak nga addakan niya na ni Apo Diyos, hangata nga may mayat nga ibagada. Nagriga mga ibagana nga, alaman na kimisa ng nay demonyita. Lagalas mga ibagada ko madayjaya. Man na kimisa ng demonyo, Allah. Haang kumaa. Dahil ko maamin nga masagang tayo, amin nga madalapos tayo nga tao, amin nga makadwa tayo. Dahil ko makunada ka, gapot hamamati ka kin ni Apo Isus ka, agar-ara na armari-ri nada nga, kaslala, adda kanya na ti Diyos. Hangata nga nagmayat nga ibagada dayjay. Gaputi kinamanagayat mo, kada kinamanagtulong mo, kinapakumbabam, uray no tangtang sitan da ka, kayam nga itadibay pamakawan. Ikunada ko madagita ibansag da ko makadatayo ka, alakas lamari na kanya na ti Diyos. Hangata nga nagmayat, dayja ati addaan ti pamati. Dayja ati naglawag ko mga pakakitaan ti, ano ko na tayo nga addaan ti pamati. Nagdagsan da ito'y dosa na. Kanya da ito'y dosa na kunana. Imay ti anak ti Diyos ni Apo Isus. Dagiti mamati, addaan ti biyag nga agnanayon. Dagiti saan ang mamati? Naukuman. Naukuman. Adda nga tapan nakaukom dito'y lubong. Adda Haan lang nga di agnanayon nga ukom Haan lang nga di maitapwak to iji impyerno Look at your family. Kitaam no di pamilyam. Kaya yo pay laeng ti umay makimisa. Kaya yo pay laeng ti agkararag asa nga pamilya. Uray dumtang ti problema, mari na yo nga nalagaan, kaya yo ti agsisin naranay, taadda ni Apo Diyos iji pamilya yo. Uray addag problema nga may sa uray no adda agbasol, kaya yo pay lapin nakawan. Anya tinaukom nga pamilya, haan nga tanga daytay pamilya nga no adda labasit a problema ken nawarada. Pamilya nga agiinnagom, awan ni haan nga makastrek ni Apo Diyos si pamilya nga agiinnagom, agpipinnerdi, didinadael, agiinnalis timuhon, agkakabsat. Hangatanga na ukom dayjayin nga daytay takabsat mo nga agkakaaruba nga na ukom apaya di kaarubam Allah han naka nga pasterken han naka ikan ti pagnaam kasla na ukumen adayjayin naggrikot. Hangatanga na ukom dayjayin nga daytay nini awam pay ti pinnadigo. Awam pay ay kasla na adda ka di impyernon adayjay nga biyag. Naawan ni Apo Diyos kita ang ta pamilya nga makastrek ni Apo Jesus agasawa Allah. Awan pagkin na awatan da, awan ti kapya. Hanga makastrek ni Apo Jesus, rumor di may sa, agat atap di may sa, hanga tanga na ukom day jayan. Awan pa'y ragsak na, awan pa'y masabayan na, or dagiti anak, awan masabayan na, dadail nga rudan. Allah kakabsat, kala ko man iti ibagbaga tayo, anya nga ruti serbi ng imbaga tayo nga mamati, umuna, naglaka nga ibaga iti sao, maikadwa di aramid, di relasyon tayo, maikalo ti kaunagan di katatao tayo. Nga nagmayat na ibagadan nga sikan ka mariri nada nga kasla anak na kati Diyos, mariri nak ni Apo Diyos, kasla Diyos. Nagmayat man day tanga tao apaya, kasla mariri nam ni Apo kasla Diyos. Adda kanya na ti Diyos, nagmayat nga tanga ibagada niya. No, agawid kaya ayan nyo ka, wow, nagbalbaliw, kasla Diyos. Nay, day tan apaya, iminom ti holy water, wow, nagdalaos. Nagriga mga ibagada, kagap-gapo na nakimisa, inya nga rod, kasla di bunyita. Nagalas mo, awang kuma, ati kasjay mo. Gagap-gapo nga nakimisa, kadi pa nagkita da, kasla ka mo, nagngatot akiday mo mga dati. Kasla dasara na, ala ka sa tatasimana, isugarod nga adadagito nga ramrambakan tayo, rinambakan tayo ti panakayanak na idi agragsak tayo ta umay na ta isalakan tatanday ti panagsakripisyo na nga naibayog iti cross na itangkayag iti cross
Naingato iti cross, iso nga ro daytoy lagi pantay manen, daldalusan tay manen, inayat na tayon, kaya na agsubli tay manen no nailawan tay nga nagbasol, kaya na di pampaunagan tay di pamati tay kengkuana. Kada kay nga agis istasyon ti cross, ada pamati, agrep-reflect ka kadi, no? O apo mi a Jesus, nadaka ko magkarkararag di jay, umuna nga istasyon, no laglagi pom di jay, hangat nga umunag, dalusab di kinakapsot mo, tapno, agbaling ka nga kaslakin ni Apo Jesus nga nailansa iti cross, ngam agungar, hangat nga nagmayat no kas di ibagada, dahil di panangri-ri na tayo, aging ganan ton nga di katatao tayo, finally ko na tayo, ulitin tayo, di kumamuti ibansagdang ibaga, kalanglangan ni Apo Diyos, kaslala kabsat ni ti Diyos, mariri na kingkuhan na ti Diyos, ala iawid yo, nadda kumaan ni Apo Diyos, nang runa ta awatom ti komunyon, nadda pamatim ni Apo Jesus, tinasanton ako bunyon, hangat ang adda kanyam ti Diyos. Malaawisan na tayo amin Apo, karit na daytoy, amin tayo awan ti excuse, tanarukop tayo nga agbasbasol, ngam mabalin ti agdalos. Narukop tayo nga mailawlawan nga agbasol, ngam mabalin nga agbiag ano dalos. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak sa naparswa, Diyos sa kasmetlaang iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet ang nailansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imuli sa dilangit kasi tutugaw ti makanawan ti Diyos Ama. Dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Iso agtaod ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnama ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat no saan na nailansa ni Apo Jesus iti cross, awan kumamet, ti pannakaisalakan tayo. Ngarod da tayo amayat ang makiranod, ti makaisalakan nga aramid ti Kristo. Masapol ang makiraman tayo met ti pannakailansana, tapno magunod tayo ti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo ket kuna tayo, Apo isalakan na kami. Agpaay ti simbaan, tapno ti panagbalin na pagtuladan ti nakristyanwa na panagsagaba, iturong na iti amin ang mamati kay ni Apo Jesus, iti panagungar ken ti biyag. Kumararag tayo. Apo isalakan. Agpaay kadagiti mangidadaulo iti lubong, tapno sanda kuma ang mailunglong iti sitnget ti panagpunniber, ngay maiturong da iti lawag ti napudno a panagserbi. Kumararag tayo. Apo isalakan na kami. Agpaay kadagiti Kristiyano nga agdodwa iti pamamati da. Tapno iti baet iti panagsagaba da. Rigat ken problema iti biyag. Masursuro da kumang awaten ti bukod da apan nakailansa iti krus ken ni Kristo. Kumararag tayo. Apo isalakan na kami. Agpaay kadagiti agtutubo iti lubong. Tapno masursuro da nga iturong dagiti arapaap da iti biyag. Iti pagpatulad ni Kristo
ket maiturong damet dagiti kapatadanda iti baro a biag ken Kristo. Kumararag tayo. Agpaay kada tayo amin, tapno masursuro tayo met ti panagapresyar kadagiti krus tayo iti biag. Iti namnamang iti maysang aldaw, makiranot tayo tumet iti panagungar ni Kristo. Kumararag tayo. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Tayo may karkararagan dagiti kakapsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo isalakan na kami. Man nakabalin nga ama, awatem dagiti dawat mi itinagan tinailansa iti cross nga anak mo, nga iti maysang aldaw, makipagungar kam tumet ken kuana, iso makipagbiag ken makipagari ken ka ken ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon. Amen. Aming inka pinaswa babae ni balikas mo ako pagyaman higit ka aming dahil kay ka magigan kaput na yan inagabigan nga unos na nagkapilitas ka
Kumararag tayo kakabsat tapno na tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na apo siraragsak kami amang iropnoy kadagitoy daton agubuayan ti pannakaisalakan mi aramidem kaditi ipapuso mi ti mangipated kadakwada ket kastamet apatauden dati pannakaisalakan ti lubong gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa kay tiyakan. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit rumbeng. Pod noon ay amay karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Tasikain kadeng mo ababaan di panang parparit mi iti bagimi terredam dagiti kinadakes mi patan-okem dagiti pampanunot mi ited mo pa iti kinamaingal ken ti agnanayon agunggo na kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ket agdadanggay da amang itantanok ken ka iso adawaten mi palubos mo kuma nga itimpuyog mi met tenakurapay atimak mi kat kunami adi agsarday. Santo, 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 Diamo a Dios, dagiti amin aparaswan, digay kenagan, lugay ipagay dayawan, Hosana ikamatwan, madaydayan, tiyomay dapat niyamo, Hosana ikamatwan. Pod noon ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin bingarod, ti paay mo, ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida, kada kami, abagi kandara, ni apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Habaen ti krus mo kenen ka managuran inakamisalakan manubot isa
kalubungan, inakalisanakan, manubuti sa kalubungan. Itingarod pa ng ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami amakirano di bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sa kalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apagakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo matakaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin nadayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Hintay umararaw iti ama ket walwon tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama iyaka sa ilangit, manaynayaw kumatinanan mo, dumpeng di pagarya, mapumpal tinakin mo, dito'y lagas sa dilangit, dito'y nagaakas sa dilangit. Item kadakam di adaw dito'y di kanen miki, pati na yung nga aldaw, makawanem dagiti kasbat sulmi, takas nget pamakawan mi. Ibasul dagiti nakabasul kada kami, tinakamit baybayan maumanugot, iti sulhiso ket isalakan nakam iti Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami.
Bukwang tituray, di panakabalin kendaya, itiyan na ngayon na di tuwag sarday. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya, kitad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa kumang. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Cordero ti Diyos sa magikan, adagiti basbaso ti sanga bunga, mga asika, kadagami. Cordero ti Diyos sa magikan, adagiti basbasulti sa bunga, mga asika, kadagami. Cordero ti Diyos sa mangikat, adagiti basbasulti sa bungan, item kadakam ti kapya, item ti kapya. Hadtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa bangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo an ayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw, may kakanya, ti may sala nga saong, mapaimbag ton. Nakakaskas daw iayat mo, sa di matutod isip mo. Tapay kaya dahilan mo, dahilan inigas kanya kapaso. Nakakaskas daw iayat mo, tulos sa di matutod isip mo. Tapay kaya dahilan mo, dahilan inigas kanya kapaso. Nagkayaan
nasumingaya. Nakagaskas daw di ayat mo, ulo sa di matukot ko'y isip ko, na ako'y ayat na indat mo, ay tamyan. Inikas kanya kapaswan, nakakaskas daw iayat mo, ulos sa limang ko, ko'y isip ko, na may ayat na indat mo, ay kamyan. Inikas kanya kapaswan. Kumararag tayo. O Diyos, silawam amin nga umay dito'y alubong, silawam kadmet dagiti posposo mi, babaan tiran niyag tagrasyam, tapno mabalinan mi akan kanayon, timang pampanunot, kadagiti makaayo itadayag mo, ken tapno, naimpas ni kan ti panagayat mi ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari kan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo apagbiit, Apo.
May pakaam mo apo nga manipod into no bigat, aging gana no biyernes. Hawan to ni Apo Padi, tama aramid ti updating, dagiti papadi tayo ti Ilocosor, manipod ti agtawa, ti tawon ti pan naka-orden na ka 10, aging gana no 17, at updating mi mapang kami ijay bagyo. Ikararaganda kami, tasapay ko mata makatulong ti katatao mi, ti na espiriton nga biyag mi ken ti ministry mi daytoy. Nakalukat lata ti opisina apo, dagitay adda emergency no mapunpon, han nga umay amin nga papadi apo, umay kay lata diti opisina ta adda dagiti papadi ti bikaryato tayo ken daddo mapapadi nga mabalin tayo nga ayaban nga umay tumulong ditoy parokya apo. Iso nga hanyo makita ni Apo Padi ti makadomingo apo, kararaganda kami. Tumakder tayo. Ti apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti apo.